Merhaba arkadaşlar, Türk Oyuncuyuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci ses yakalama komutu veya bir şey ne olduğunu tam bilmiyorum. O olmadan birinci ses yakalama olmadan nasıl sesli video çekilir onu öğreteceğim arkadaşlar. İlk önce şu gördüğünüz gibi video ayarlar. Bunu mikrofon yaparsanız tabi herkeste şunla şunun arasında birinci ses yakalama oluyor. Olmayanlar için böyle kolay bir şekilde sesli video çekebilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videosuz kalmayın.